Mama cantik deh. Aerok nih apaan sih bocil ah. Beliin lah Ma, ayo lah Ma. Sana Iya, iya, mainnya di iya, sana iya. bocil. Mama cantik banget deh. Sumpah di bocil. Maju sini tolong lu. Jangan. Mau kemana lu? Gak. Iya bercanda Ma. Gak jadi aerok, Please perdamaian. Aduh. Masih mau nyolek-nyolek gua lu. Udah, Mama udah. Maaf ya Ma ya. Kali lagi nyolek gua bikin sekarat lu. Gak. Minta Vario aja dah kalau ngambil aerok.